Sabanta dulu. Apo, Pak? Ah, eh, Piak. Apak ado pasien. Ado urang nan ka datang ka sini. Jadi, Upiak harus manolong Abak. Upiak harus manjadi jin. Jadi jin? Iyo, icak-icak. Lah, beko Apak agiahkan pitih 1 juta. Ha? Beko, katiko Abak manyorakan 1 juta, Upiak agiahkan pitih 1 juta ka dalam sapu tangan. Kalau 500, Upiak masuakkan 500. Nah, untuang-untuang tajua sapu tangan wak ko 1 juta. Oh. Lain awak amo de tu, Bak. Ah, tenang sajolah, Piak tu. Nah, kini ko Upiak ambiak limau, lilin, jo pisau. Nah, samantaro Abak mangameh-ngameh ni ko, supayo urang tu picayo. Piak datang maambiak peralatan, yo. Jadi, Bak. Piak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, masuklah. Nan manelpon ambo tadi ni. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Betul sekali. Sesuai dengan apa yang kita rencanakan tadi. Apa? Permintaan tadi sudah saya sediakan. Ini, sapu tangan ini sudah sejak tadi saya asing-asingkan. Oh, iya, Pak, iya, Pak. Ini sapu tangan. Bukan sembarang sapu tangan. Sapu tangan ini bisa melipatgandakan duit. Kalian ingin kaya? Iya, Pak. Iya, Pak. Banyak harta? Iya lah, Pak. Cepat sekali. Eh, dia kami telepon sama Bapak tadi. Iya. Ah, memang tinggal ambil aja ya, Pak. Ya, betul. Kami ambil dulu, Pak. Bisa manggandakan pitih, Pak? Bisa. Betul, Pak, tadi kan? Pitih 100 saja. Hah? Bisa menjadi 500. Jadi kalian ambil dua? Iya, Pak. Nah, kalau dua menjadi 1 juta. Oh, berarti tidak. Sapu tangan ini saya jual 500 ribu. Nah, bagaimana? Kami ambil ciek surang, Pak. Haha, boleh. Dua, Pak. Tunggulah sebentar. Jangan asal ambil saja. Ade buktikan dulu, tidak apa-apa diambil dua. Oh, gitu, Pak. Dulu zaman meja, sekarang zaman kursi. Ya. Biar dicoba, biar nampak bukti. Kalau Bapak sudah membacakan mantra nanti, semua memicingkan mata. Hah? Oh, gitu, Pak. Jadi, Pak. Sebab kalau jinnya sudah datang, tidak bisa kalian mancaliak nanti. Ini 100 ribu. Bisa menjadi 500 ribu. Kalau 200, bisa menjadi 1 juta. Oh. Kita coba dulu. Supaya nak rancak, kalian pacikkan ni dulu. Om Syaf. Mamiciang lai. Tapi disuruah urang mamiciang. Oh, Zabra. Mamiciang, selesai gerak. Kodam jinnya sudah datang. Kita caliak bersama-sama. Oh, lah tibo jin tadi, Pak? Alah. Kiro kayak ado yang kayak pegang-pegang kapalo tadi, Pak. Terasa? Iya, Pak, terasa. Terasa, ya? Nah, itu jinnya datang. Jadi sekarang kita caliak saja. Sudah banyak. Bisa jadi banyak. Onde mande. Jadi 500, Pak? Iya, jadi 500. Kalau 200 saja, jadi 1 juta. Eh, jangan disuruhkan itu. Tadi pitih Bapak itu yang Bapak genapkan itu. Oh, iya. Nah, jadi bagaimana? Ayo, Pak, jadi dua, Pak. Dua, dua. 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 Jadi satunya sapu tangan ini 500, Bapak ini. Berarti kalau dua? Dua, 1 juta. Iya, Pak, kami ambil dua. Ambil dua. Kalau 100.000, 500.000. Kalau 200.000 manjadi 1 juta. Ah, 1 juta. Goceng kan 500.000. Iya, betul. Ambil dua, Pak. Ah, boleh, boleh, boleh. Kan lagi 200 ya, Pak. Digandakan bisa, Pak? Digandakan? Iya. Digandakan. Tapi ngambil dua, ya? Iya, Pak. Ah, iya, iya. Kan? Tidak apa-apa. Kan kecek Apak tadi kalau 200.000 bisa 1 juta. Ah, iya, tidak apa-apa. 100.000 500.000. Ah, iya, iya, tidak apa-apa. 100.000 jadi 1 juta. Ah, bisa, Pak. Bisa, bisa, bisa. Bisa, ya, bisa, ya. Oke. Hah? Jin, Bapak akan panggil jin Bapak dulu. 1 juta, ya? Ya. Nah, 1 juta. Ya. Kita baca mantranya dulu, picingkan mata, bawa manakur, baru jinnya akan datang, ya. Pacikkan ini dulu. Nah. Nah, ini manakur. Nah, pitih 200.000 manjadi 1 juta. Ah, kita cari bersama. Ah, itu sajalah dulu. Supaya terbukti. 1 juta. Bagaimana? Iya, iya. Ah, jadi bagaimana ini? Ah, kami ambiak duo. Dua? Iya, Pak. Ah, karena mengambil dua. Ah, sudah Bapak singgah-singgah sejak tadi. Ah, ini. Kalau satu kan cuma 500. Iya, Pak. Kalau dua, ah, cukuplah sebanyak itu. 1 juta. Apa tu? Nah. Pak. Halo, apo ti? Hah? Etek kau jatuah ka dalam sumua. Onde, ayo, yo, oh, udah langsung ka situ, yo. Ah, yo, yolah. Cabiak. Hah? Urang rumah ambo jatuah ka dalam sumua. Hah? Kini inyo barawat di rumah sakik. Astagfirullahalazim. Onde, ah, jadi ambo baliak dulu. Ah, di, di. Tapi, pinjamlah ambo pitih 500 dulu. Ah, beko ambo ganti, yo. Ah, ambo pai dulu. Ambo pai dulu, Pak. Iya, iya, iya. Assalamualaikum. Salam. Ah, tidak apa-apa. Jadi bagaimana? Akan jadi ya beli juga tu. Ah, pitih tingga 500 lai, Pak. Ah, periksa lah dalam kantong, mana tahu lah. Indak ado pitih lai, Pak. Tadi kan pitihnyo kan cuma 200 kan, Pak. Ah, kamu cari-cari bana lah. Mako tu digandakan di siko, Pak. Pitih pambayia nak? Iya. Ah, iya, iya. Ah, bagaimana lagi? Ah, berarti cia saja ya? Iya. Nah, ini sapu tangannya. Ah, cara pakainya kamu kan sudah tahu. Ah, pokoknya kamu kerjakan sajalah. Ah, cuman di rumah saja kamu kerjakan. Kalau di sini tidak bisa. Nah. Jadi, Pak. Nah. Apa permisi dulu, Pak? Ah, jadi, jadi. Makasih banyak, Pak. Waalaikumsalam. Ah, pacah talur juga jadi. Ambo saja dikicu. Maka, jangan percaya-percaya saja dengan penggandaan-penggandaan uang. Sedangkan kemarin saja di TV, ah, tersebar ke mana-mana. Mengeluarkan pitih dari belakang itu, ah, tertangkap sama polisi. Tapi tidak apa-apa. Satu sapu tangan saja, ah, beruntung jelas. Iyolah, Bae. Ado mangarti kali-kali ndak? Ma baruntung tu rugi mah, Ba. Rugi macam mana pula deh, Pik? Iyolah rugi, Ba. Pitih abak tu 1 juta tadi mah. Ha. Iko pitih urang tu abak agiahan 500 ka urang tadi tu. Ilang pitih abak 300 mah. Kenapa tidak Upik kecatkan tadi? Eh, tapi Upik jadi jin.